Nanlapu dima. On, mamay, aga makabatik, ta say dalin. Isa na may pirta. So yun, mga kadudskis, mayroon na naman disgrasya. So dapat ingat-ingat tayo, mga kadudskis. Kabanggaan ang kotse. Kumusta la may kinyo, te? Pigaray atamaan, oy? Sakey, monta sakey labat. Pero anggapo lay arum ya amay akikin so sakitan. Oh. Nanlapu kono diman ay. Ang labat, anggapoy kin. Anggapoy sakitan na maong. May sakit labat, ano, sinagasgas labat. Grabe, anto, butag, anto. Anto, eh. Maong ingen ta. Kung ta makukulani labat, andi, na, lumabas kami, alabasan mi. Makukulani mo labat iratan mo ta, eh, matibay mo. Ay, katawan ng Diyos. Disgrasya, disgrasya. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back.